hpan Karai a shaman wunli gu gu ra ra hkam la lu ai nhtoi shani rai u ga law. Dahpawt manap kalang mi bai hkrung ai mungga jawm madat n-gun la lu na matu, 2 Hkawhkam laika daw kaba 4 kaji 1 kaw na 7 lapran na Chyum laika kaw rawng ai mabyin kaw mahta da ai re. Daw kaji 7 hpe sha hti na nngai. Bai shi gaw dai lam Karai Kasang a masha wa hpe sa tsun wu yang, myihtoi wa gaw, dai namman hpe dut nna hka wa u, ngam ngai hte gaw, nang hte n sha ni a asak bau u, ngu wu ai. Mungga ga baw hpe madat mara ai gaw asak hkrung ai lam re, ngu na ga baw jaw da nngai. Masha na hkumhkrang kaw ana lahkawng tu ai gaw, law law madat na matu re, nga timung, madat na matu grai yak ai. Dai hta grau yak ai gaw madat mara ai lam re, madat mara ai ngu gaw tatut magam bungli galaw ai lam rai nga ai. Karai Kasang gaw shawng ningnan na masha hpe sharin ya ai lam gaw, shi a mungga madat mara hkan sa na matu re. Sun kang na namsi hkum sha, sha jang si na, n sha jang hkrung na, masha gaw Karai Kasang a ga sha madat mara nga jang, kaga hpa n ra ai hkum tsup taw sai ngu ai hpe sharin ya ai lam re. Ya ndai 2 Hkawhkam daw kaba 4 kaji 1 kaw na 7 lapran na mabyin hpe hkaja yu ai shaloi, Karai Kasang hpe hkrit hkungga myihtoi ma langai a madu jan ma lahkawng lu ai, madu wa si mat sai, hka kap ai, hka madu ni gaw hka n lu wa jang, kasha yan hpe mayam yam sha kau na, nga na tsun ai. Ndai numsha kraw kaw grai hkam sha nna, Karai Kasang a masha myihtoi Elisha hpe marawn jahtau nna sa tsun ai. Ngai na matu hpa galaw na rai ta? Na nta hpa lu n ta? Nga na san ai. Na mayam jan namman dibu mi hta kaga hpa mung n lu nngai. Wa su, htingbu ni hkan na dibu kaman law law shap tawn u. N sha yan hpe shaga la nna chyinghka la kau nhtawm, dibu mahkra hta namman ru bang u. Myihtoi wa tsun ai hte maren galaw ai dibu ni yawng hpring sai, kasha yan hpe dibu langai maw la wa rit, dibu man ai n nga sai. Shaloi gaw ru bang nga ai dibu na sau gaw lawi sim mat wa sai. Dai lam hpe Karai Kasang a masha wa hpe sa tsun dan jang, dai dut nna hka wa u, ngam ngai hte hpe nan nu ni a asak bau u, nga, gaida jan manu mana kabu pyaw mat na sai, n rai yang gaw, kasha shamat hkyen sai. Ya ndai Chyum laika na mabyin hpe mungga masa hku na shachyaw yu ai shaloi, dibu gaw masha a kraw salum nta, namman gaw mungga sau, nta langai gaw hpa mi n lu yang n lu u ga, mungga lu da yang ram dik sai, kaga ra ai yawng gaw hpring tsup wa na re. Mahte daw kaba 6 kaji 33 kaw shi a mungdan hte shi a dinghpring lam hpe shawng tam jang, chyeju nlang hpring tsup wa na lam hpe Yesu jau jau pahkam jaw da chyalu re. Mungga n rawng ai nta, salum hpungkraw kaman n rai taw na sha ahkyak ai. Dai mungga anhte nta salum hpungkraw de lui shang wa na matu gaw, chyinghka la da nna man ai dibu kaw sau ru bang u. Chyinghka n la da yang, manawn masham du na ra ai. Dibu langai kaw na sha dibu lawt di hkra kaw ru bang na nga jang, masha ni mu yang, mani asawng kau na re. Manu dan dik ai lam gaw hpoi mat chye ai. Dai ni anhte mungga madat ai hkaja ai lam hta azim sha, akatsi sha, lagu mayun bang la tik tik rai ga. Tinang shang lawm nga ai nawku hpung kaw azim sha myit maju jung nga ga, n ningwan hkawm ra ai. Tinang n-gun lu ai mungga hpe atsawm sha aten jaw na myit shakru hkaja la ga, asak hkrung ai mungga re ai majaw salum kaw ga shaga wa na ra ai. Mungga gade lu madat ai ngu nna tsun shawu na hta, anhte asak hkrung lam hpe gade daram gaw gap la lu ai, mungga akyu gade daram chyeju hpring ing wa ai, anhte n tsun ra ai, masha ni mu wa na ra ai. Chyinghka la kau nna jahpring la ai sau gaw, hka mung lu wa sai, asak mung bau lu ai. Mungga akyu gaw dinghta shinggyim myit ru myit yak manghkang hpe mung hparan la lu ai, matut na asak hkrung nga lu na chyeju mung lu ai, dinghta chyeju, sumsing chyeju lahkawng yan hpe jahpring tsup ya nga ai. Tara Jahprang daw kaba 10, kaji 13 kaw e, Karai Kasang anhte hpe shadut ai lam kaga hpa n nga ai. Shi a hkang da ai matsun mungga hpe hkan shatup na lam langai sha re, dai gaw nga mai wunli a matu re, n nga mai mayu ai kadai nga a ta? Dai ni anhte nga mai nga ga ni? Jinghpaw ga gaw nga mai ma ai le, nga jang gaw grai madat pyaw sai. Madat mara ai ngu ai gaw bungli galaw ai lam re, arang bang ra ai. Madat mara ngu ai hpe grau nna chye na lu na matu, ga shadawn, tinang gaw shara mi kaw nga taw ai, nsen langai hpe na dat ai, kaning nga re ai kun, atsawm sha na lasha na madat yu ai, hkye la rit law nga ai nsen rai taw ai. Dai nsen ngoi ai maga de du hkra sa wa nna, lama wa nhkun kaw hkrat taw rai yang shaw la nna, atsawm sha nta du hkra lakawn wa ai, tsi rung sa ra jang, du hkra woi sai. E, ndai gaw madat mara rai sai, myit masin hkumhkrang n-gun atsam mahkra lawm sai, shi ma kabu sai, ngai ma kabu sai, Karai Kasang ma kabu sai. Langai mi kabu na hta lahkawng kabu na gaw grau kaja ai. Lahkawng kabu ai hta masum kabu ai gaw sumsing wunli du na lam re ai. Rai timung, na gaw na kau dat na she, kadai wa marawn hkawm ai kun nga na madat shalai kau yang, anhte na ai lam, nang na ai lam hpa lachyum n pru sai, akyu n byin ai. Dai ni anhte mung na kau dat sai ngu ai hte sha, hkring taw nga ai ni grai law ai. 1 Samuela daw kaba 15 kaji 23 gaw, n madat n mara ai myit gaw hpyi shung shung sha wa zawn mara kaba ai nga, hpyi shung shung ai ngu ai gaw kaya n chye ai, manang wa lu ai arai hpe ra marit nna, manang wa hpe mara kata shi yak jam jau jaw ai lam re. Gaida jan gaw, Karai Kasang a masha wa a ga madat mara ai majaw, lu ai sau dipu langai mi gaw law dik hkra byin wa ai. Masha ni hpe mung naw dut jaw lu ai, tinang nta masha asak mung bau lu ai. Karai Kasang a mungga madat mara hkan sa nga ai nu wa hpung masha yawng hkra, nga mai wunli hte hpring tsup hpring ing nga u ga law, ngu na kabu hpa mungga hpe tsun ginlen dat nngai. Chyeju kaba sai, bai hkrum ga.